Selamat malam semuanya, rekan-rekan satu hobi dimanapun Anda berada. Bersama saya Fighter Lalundu 1. Mungkin teman-teman di sini mempunyai ayam seperti yang saya miliki ini. Dia susah napas, mata berair, beringus, kemudian seperti batuk atau pilek. Biasa juga disebut penyakit ini dengan penyakit snot. Penyakit ini tergolong penyakit yang gampang sekali menular, sehingga kita harus waspada dan segera melakukan pengobatan sehingga tidak menulari ayam-ayam yang lainnya. Dengan pengalaman yang saya bagikan kepada teman-teman, semoga saja dapat membantu, dan apabila teman-teman sudah mempunyai cara untuk mengobatinya, kiranya pengalaman saya ini bisa dijadikan pembanding alternatif mana yang lebih cepat atau lebih bagus dalam menangani atau mengobati ayam seperti ini. Berikut pengalaman yang dapat saya bagikan, silahkan disimak ya teman-teman. Ini udah parah teman-teman, lihat temboloknya kosong, nggak mau makan. Wis, lihat nih, beringus, susah napas, bersin, badannya kurus. Wih, kurus kering. Nah, ini sekarang bagaimana cara menanganinya atau bagaimana cara mengobatinya. Biasanya kalau ayam yang masih baru-baru, sakitnya masih baru 1 hari, gunakan obat herbal saja ya, seperti bawang putih biasanya bisa dipakai kan, bisa bawang putih dihaluskan, masukkan ke atau diloloskan ke mulutnya atau diloloskan ya. Nah, karena ini sudah parah, jadi saya akan coba pakai obat-obatan yang dibeli di toko-toko peternakan. Pengalaman saya sih biasanya dalam 3 hari ini ayam akan normal lagi biasanya. Nah, sekarang ini tanggal berapa ini, tanggal 15 kah? Tanggal 15 ya, tanggal 15 November 2022. Kita obati, apakah nanti 3 hari dia akan bisa sembuh dengan pengalaman saya yang kemarin. Yang pertama, biasanya saya kasihkan obat seperti ini, obat ampicillin. Ampicillin bisa dibeli di apotek ya, yang 500 mg. Ini seperti apa fungsinya untuk antibiotiknya ya, ampicillin. Tapi ini belum saya gunakan hari ini, mungkin di hari kedua saya akan kasihkan ini. Yang pertama saya harus berikan itu ini Tetaklor. Ini mudah didapatkan di toko peternakan. Untuk untuk fungsi obat ini ada di sini, mencegah kolera, kolorum, CDR, korisa. Ini banyak jenis ini. Lihat, dia susah napas nih.
Kemudian saya juga baru beli obat namanya Tisinol. Ini biasanya saya pakai ini, 2 aja dulu saya pakai. Ini obatnya ini yang injeksi ya, kita akan suntikan pada ayam ini. Dosisnya nanti lihat di anjuran pakainya ya, aturan pakainya. Oke, sebelumnya saya akan buka dulu ini. Obatnya seperti ini. Gunakan supoid yang kecil, supoid yang 0,1 mili, 1 mili yang kecil. Pertama kasih dulu tetraklornya, 1 butir aja dulu. Ini diberikan pagi sama malam, pagi 1, sore atau malam 1 kali. Ini fungsinya sama ya, untuk flu, snot ya, CDR bisa. Kita coba belikan. Ya tuh, susah dan nelannya susah nih, lantas dan kurus. Obatnya baru ya, karena obat yang lama habis. Selain obat ini juga bisa dipakai kan trimethrin ya teman-teman ya, karena trimethrin saja udah habis. Kebetulan ini yang ada di toko ternak, ada yang ini sisanya, saya coba tadi beli. Dosisnya pakai 0,5 ya, tapi sesuaikan besarnya ayam. Kalau ayamnya yang besar, ayam dewasa, bisa digunakan full 1 cc, 1 mili. Ini karena umur ayam baru 2, harusnya ini ayam sudah umur 3-4 bulan, karena dia sakit jadi dia kecil. Jadi saya gunakan 0,5. Udah berat nih, udah parah ngoroknya ini. Kita ambil dulu. .5 ya. Caranya bisa lihat ya, bisa lihat ya, dekat di dada ayam ya, cari bagian dagingnya, hati-hati kena tulang.
Jadi satu jari dari tulang dada, satu jari dari apa namanya ini, di atas apa namanya ini, bahunya, sayapnya. Oke, di antaranya itu kita suntikkan. Lihat nih, suntikkan, terus masuk, kemudian pelan-pelan. Aus, lepas teman-teman. Begitu trik atau pengalaman saya teman-teman. Setiap ayam saya sudah parah kena snot, jadi saya melakukannya dengan obat-obatan, karena dengan obat-obat herbal itu akan lama masa penyembuhannya. Nah, untuk itu teman-teman, ketimbang kita mengobati, lebih baik kita itu menjaga daripada mengobati. Karena kalau mengobati itu kemungkinannya bisa sembuh atau tidak sembuh. Nah, namun sebelum seperti ini kejadiannya parah seperti ini, makanya kita harus pandai-pandai, harus teliti saat kita memberi pakan ayam. Banyak sekali faktor yang mempengaruhi ayam seperti ini, dari pakannya, kemudian dari kandang, kebersihan kandangnya, kemudian lingkungannya itu lembab atau kering. Nah, kalau misalnya kotorannya sudah bercampur dengan air hujan, lembab, itu makanya amoniaknya akan sangat tajam baunya, sehingga ayam bisa seperti ini. Kemudian dari air minum pun bisa mempengaruhi. Misalnya ayam dilepas, diumbar, dia akan minum air sembarangan, sehingga ayam juga bisa kena seperti ini. Makanya lebih baik kita mencegah dengan cara melakukan perawatan rutin. Untuk nanti perawatan rutinnya, pembersihan kandang dan pembasmian kutu, nanti akan saya buatkan lagi videonya. Nah, ini mudah-mudahan nanti seperti pengalaman saya sebelumnya, sudah sering begini. Mudah-mudahan nanti dalam waktu 3 hari ini ayam bisa sehat, bisa kembali normal, bisa kembali makan seperti biasanya. Mungkin itu yang dapat saya bagikan kali ini. Semoga bermanfaat bagi para senior-senior yang sudah pengalaman untuk menangani hal seperti ini. Kiranya bisa disimak saja, memberikan komennya agar saya dapat juga menambah pengalaman saya, bagaimana caranya atau bagaimana trik-triknya menangani hal seperti ini. Dan bagi para pemula yang sama sekali belum tahu, silahkan bisa dicoba trik apa yang saya lakukan. Ya, mudah-mudahan ini semua tergantung dari doa dan usaha kita ya, bagaimana caranya agar ayam ini bisa kembali sehat dan normal seperti biasa. Jadi itu dulu yang dapat saya bagikan.
Terima kasih buat teman-teman semuanya, dan salam satu hobi. Oke teman-teman, hari ini tanggal 20, kemarin ini ayam tanggal 15 mengalami slot parah, ngorok parah. Setelah kita lakukan pengobatan, akhirnya dia mulai sembuh. Oke, perhatikan, dia sudah lincah, gesit, dan sudah mulai makan. Coba kita kasih makan dulu ya, kita lihat. Sudah sembuh total ya. Coba kita kasih makan, lihat dia sudah mulai makan. Ambil lagi makannya. Jadi ini teman-teman ya, dengan pengobatan yang rutin seperti yang saya sampaikan dalam video dalam rekaman kemarin tanggal 15, ini ayam susah makan, tidak bisa makan, ngorok, beringus. Kita coba kemarin, karena dengan pengalaman saya memberikan dengan pengobatan berupa tisinol dan tetaklor, rutin kita rawat dia selama 3 hari, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jadi dia seminggu ini, karena kemarin dia sangat parah sakitnya. Jadi biasanya kalau ayam yang baru kena itu dalam 1-2 hari itu sudah bisa seperti ini, normal. Nah, karena ini kemarin sangat parah, jadi membutuhkan waktu yang cukup lama ya. Jadi semingguan dia baru bisa sembuh seperti sekarang ini. Oke teman-teman, itu dulu. Terima kasih dan salam satu hobi.